Тываның улустуң чогаалчызы, Тываның культуразының хүндүлүг ажылдакчызы, шүлүкчү, прозачы, драматург Эдуард Мижит. Эдуард Баирович 1961 чылдың апрель 22-де Улуг-Хем кожууннуң Торгалыг суурга төрүттүнген. Ол Москва хоорайның Максим Горький аттыг литература институдунуң доозукчузу. Эртем-билиг чедип алганының соонда төрээн Тывазынче ээп чанып келгеш, номчукчуларның ынакшылын чаалап алган салым-чаяанныг чогаал ажылындан аңгыда республиканың хөгжүлдезинге үлүг-хуузун киирип, аңгы-аңгы албан черлеринге ажылдап чораан. Тываның ном үндүрер чери, республиканың хөгжүм-шии театры, Тываның аныяктары солунун, Тываның гуманитарлыг шинчилелдер институду, «Улуг-Хем» сеткүүлү. Шүлүкчү, прозачы, драматург, чогаал шинчээчизи, журналист, очулдурукчу. Ооң чогаал делегейинге, эртемге, культурага киирген үлүг-хуузу кызыгаар чок. Эдуард Баирович Мижит Кеземниң балтызы, Узундулар Казыгылыг улуттуң кыйгызы, «Бөдүүн одуруглар», «Туман уттур отчугаштар» деп шүлүктер чыындыларының, «Кара-Дагның казыргызы», «Өргүл», «Кым сен, Сүбедей маадыр?», «Күлтегин», «Моде», «В поисках родного языка» деп шиилерниң болгаш «Амыдырал, амыдырал» деп шүлүктээн романның автору. Оон аңгыда ол делегей классиказындан Уильям Шекспирниң «Король Лир», Андерсенниң, Элюарның, Борхестиң, Кортасарның, Кафканың, Пушкинниң, Чеховтуң, Островскийниң дээш оон-даа өске чогаалчыларның ажылдарын очулдурган. Эдуард Мижиттиң бижээн шиилери Национал хөгжүм-шии театрының сценазынга салдынып, бо хүнге чедир хөй санныг көрүкчүлерни кайгадып чоруур. Оларның аразында «Кым сен, Сүбедей маадыр?» деп шии бүгү делегей чергелиг фестивальга бирги черни ээлээн турган. Эдуард Мижит аныяк өскеннерге үлегер болуп, келир үениң төлептиг чогаалчыларын белеткеп, арга-дуржулгазы-биле үлежип чораан. Эдуард Баирович «Улуг-Хем» чечен-чогаал сеткүүлүнүң кол редактору, Тыва Республиканың Чогаалчылар эвилелиниң баштаар чериниң даргазы тургаш, хөй чылдарның дургузунда чогаалчы ажыл-амыдыралдың нарын берге чогаадыкчы, организакчы, чөвүлелчи, сүмелекчи угланыышкыннарынга сагыш-сеткилиниң, угаан-бодалының улуг күжениишкиннерин үндүрүп чораан. Ол бодунуң тургузуп алганы «Чалгын» деп чогаадыкчы студиязынга тыва литератураның келир үезин тудар чогаалчыларны өстүрген. Олар болза Меңги Ооржак, Салим Монгуш, Куптус Куулар, Мерген Хомушку, Леонид Кан-оол, Алима Херел, Шолбан Монгуш, Шончалай Мааты-оол, Эрес Кол, Коңзай Кежик болгаш оон-даа өскелерин адап болур. Эдуард Мижит чогаал ажылын 1980 чылдан эгелээн. Бүгү тыва чон Эдуард Мижиттиң чогаадыкчы ажыл-ижинге, чырык адынга кезээ мөңгеде мөгейер. Тываның ховар дээн салым-чаяанныг чогаалчызы-биле чаңгыс үеде чурттап, ооң чогаалдарын номчуп, бижээн шиилерин көрүп чораанывыс дээрге улуг аас-кежик. Эдуард Баировичтиң ажыл-амыдыралы, ооң бүгү сагыш-сеткили кижиниң базардарының эң дээжизин илередип шыдап чораан база бир онзагай киживистиң бөгүн бистен чалап чорутканы биске кедергей улуг чидириг-дир. Берге үеде бисти каапкаш барды Эдуард Баирович. Ындыг-даа болза, Эдуард Баировичтиң кылган утказынга даянып, ооң чырык сеткилинге ынанып, амыдыралывысты улай тудары бистиң дилээвис болгай. А ооң кол онзагай чүүлү хамык чүүлдерни бир дугаарында долгандыр турар бойдузун, эргим чонун оларже көрнүп алгаш, октаргай делегейже ырадыр база ужуптур бодангылап алгаш, бодунуң иштики делегейиниң онзагай чүүлдери-биле холуштургаш, ол бодунуң чогаалдарын, шүлүктерин тургузуп чораан, көңгүс өске аргалар-биле. Эдуард Баировичиниң чырык чер кырындан хенертен чарлып чорутканы-биле өг-бүлезинге, чоок кижилеринге, эш-өөрүнге, кады ажылдап чораан коллегаларынга ханы ажыыдалын Тываның Дээди Хуралының даргазы Кан-оол Даваа илереткен. Бис ам дыка кемниг бис. Бисти кончуг Хурал Давааның чечен чогаалчы киживис, бистиң Тываның ховар дээн шүлүкчүзү, чогаалчызы Эдуард Баировичини бөгүн үлеп турар. Ынчаар-даа улуг чидиригни кылган бис деп мындыг бодап турар бис. Шүлүктерин, чогаалдарын, боттарывыстан номчуп, ажы-төлүвүске-даа чугаалап берип, ырлап болгаш өктеп ырлап берип, ажы-төлүвүстү ынчаар киздип, ынчап чоруур бис. Ажылчын байдалда бо чогаалчывыс-биле бис ужуражып, бо хүнде Тыва Республикавыстың культуразы, чогаал ажылының деңнел байдалын чугаалажып, келир үеде байдалывысты канчаар өскертип, канчаар экижидип болурувусту шак ындыг чугааларны чугаалажып чораан бис. Эдуард Мижиттиң тыва культураның сайзыралынга киирген үлүг-хуузу үнелеп четтинмес. Мындыг кижилерниң дугайында 100 чылда чаңгыс катап төрүттүнер деп чугаа бар болгай. Бистер ам чылдар эрте бээр, бистер чоруй баар бис, өске салгалдар чедип келир. Бистерни улус уттуптар. Эдуард Баировичтиң ады кезээ мөңгеде артып каар. Эдуард Баирович боду ол хире ындыг ховар Тываның оглу турган хирезинде, ол Тываның бурунгу төөгүзүнден тура амгы үеге чедир боду аныяк-даа, дыка назы-хар эвес ышкаш, 62 харлыг ирги. Дыка ындыг улустарның сагыш-сеткилинде чажыртынган бодалдарын үндүр бижиптерге, бир кижи ол шупту номчуп алгаштың, мээң бодап турганымны канчап бо чогаалчы, канчап бо шүлүкчү билип каан ирги дептер кылдыр, ынчалдыр кайгай бээр кылдыр бижип чораан ховар шүлүкчүвүс. Эдуард Мижит хөй санныг мөөрей, фестивальдарның тиилекчизи-даа бол, боду бөдүүн, биче сеткилдиг база томаанныг чораан деп, бо хүн эш-өөрү сактып чугаалап тур. Ындыг турбуже быжыг тура-соруктуг, шын дээш тулчуп чораан. Россияның алдарлыг артизи Анна Шириин-оол Эдуард Мижитти Тыва театрының база республиканың уран чүүлүнүң төөгүзүнге балалбас исти арттырып каан деп демдеглээн. Шынында Эдуард Баирович театрга ажылдап келгеш, бүгү назы иштинде ажылдап келген. Бо хүннерге чедир бо театрның репертуарында Эдуард Баировичтиң шиилери ам-даа дүшпейн, кым черле Сүбедей Маадыр-даа чоруп тур, Күлтегин-даа бо хүннерге чедир чоруп тур, Амадей-даа фестивальдарга киржип чоруп тур. Мен бодап көөрүмге, театрга ажылдап келген үемде Тыва театрның болгаш уран чүүлдүң төөгүзүнде кончуг бараттынмас исти арттырган деп санап чоруур мен. Чүге дизе бир-ле дугаарында бо театрның, уран чүүлдүң иштинге кончуг уттундурбас, сөгүн чок шиилерин бижээш, 2000 чылда Дурт-Солга баргаш болза, театрны өрү көдүрүп, ооң бижээн «Кым сен, Сүбедей Маадыр?» деп шиизи Гран-при деп кончуг улуг делегей чергелиг шаңналдың эдилекчизи болган. Эдуард Мижиттиң арттырып каан чогаалдары, ажылдары, шиилери, ниити ооң чогаадыкчы ажыл-ижи тыва чоннуң өнчүзү кылдыр кезээ мөңгеде артып калыр. Эдуард Баирович Мижиттиң кылып каан ажыл-үүлези дыка делгем, дыка улуг. Ол чүгле чогаалчы эвес, ол дээрге улуг бодалчы, философ, ол дээрге төөгүнү кончуг эки билир, уран чүүлдүң бүгү-ле адырларынга база дыка улуг салыышкынын киирип чораан кижи боор. Ооң чогаал ажылы дээрге-ле ам бистиң тыва ниитилелдиң кончуг улуг өнчүзү-дүр. Ону ам-даа келир салгалдар боттары шиңгээдип ап, ооң-на ол ёзулуг деңнелин база көрүп каар боор деп идегээр-дир мен. Ынчангаштың бо кижиниң мындыг эрте чоруй барганы биске эгээртинмес улуг чидириг. Чөвүн уктаан чугааң шупту билдинзин дээш хей-ле кыспа. Сөстер сээң болуп, хөөнү өске апаарга-даа хей-ле кыспа. Чаңгы черле чандыр сөглээр, катаптаар деп хей-ле кыспа. Чөвүрээлиг сеткилдерден чулук манап, хей-ле кыспа. Алена Лагбы, Айыраа Сат, Чайхаан Донгак, Азамат Очур, «Тува 24» телеканал.